Quei sun jeu. In tec baul sun jeu schon. Memia baul. Jeu sun naschius ella ventgatschunavla jamna, pia quindisch jamnas memia baul el spital da Jon. Cun mirar quels maletgs che miu bab ha giu filmau el spital da Cuera sedamond'jeu, co quei stau per mei e co quei stau per mes geniturs. Jeu less denton buc mo mirar sin mei entschatta dalla veta, mobein era far in maletg dalla situaziun dad oz el di. Tgi drova aschia in affon pign e co vai culs geniturs? A casa tier mes geniturs lascha jeu raquintar els meia historia. Els seregordan aunc fetg bein dalla situaziun avon 31 onns. Also in la venta aunc adina las emoziuns, naturalmein che ei vegniu ussa in tec pli pauc, aber tuttina illa venta ins sa schon aunc exact co ins sesenteva, co ins steva leu avon quella isoletta cun quei affonet pign da siatschien, otschien grams. A quellas ramurs, a quellas quels friads, a quei a cunzun els maletgs la ventan schon ina massa regurdientschas e secapescha era emoziuns. Ella ventgatschunavla jamna ei mia mumma ida cun teias en spital. Treis dis ein empruau cun medicaments da tener enavos la naschientscha. Atgnamein han han ei buca cartiu che ti survivies. Perquei es ti naschius egl onn, ei vess tungiu dal dalla situaziun enneu, vessi tungiu da sgular mai a Cuera ni schizun a Turitg, nua ei vess giu ina neonatologia. A tuttina han ei lu cu ti eras cheu, han ei decidiu da tuttina sustener, tuttina sgular tei giu giu Cuera. An vegn da leu, gie, es el einermein el drama, sch'ins astga numnar quei sch'ei ius liber cun fetg bia tema, fetg bia situaziuns ch'ins veva propi buc pli ni che nus domisdus vevan propi buc pli co vai vinavon, co tenin nus insumma o quei. Muments grevs er per miu bab. Muments ch'el ha arcunau culla camera. Las apparaturas ein leu, ei dat en, l'indicatur dat en, ti vesas co il puls va, api vai giu e ti has l'idea tgei sai jeu far, co sai jeu gidar, ne emprovas da far il meglier, emprovas da segidar, aber sperar, lu prendas ti quei barschun, vas sul dies vidaneu, lu vesas ti che quei vegn puspei a quei dà grad in lev giu dal cor, quel, quel, quel sistem gida, i va si e giu puspei, il cor lavura. Suenter che nus sesevan egl auto vegnevan a casa, eri halt ch'ins fageva patratgs, chi sa sch'i vegn in telefon, chi sa sche quei schon vargau gleiti ni ins era adina denter veta e mort. Ins quei ei ina fatala situaziun, bo. Nus essan vegni giu els 24 de december fa cul Simon per far Nadal cun tei. Giu Cuera. Giu Cuera. A lu era quei in miedi assistent che ha lu detg nus stuein ir giu, giu Turitg cun el. A quei stau ina nundetga schlepra. Venter ch'jau gie, quei ussa forsa il davos Nadal che nus vein aunc nies, nies Flavio ni. Also gie, leu sei lu schon iu ualti, ualti, quei stau hanau. A Turitg vess jeu druvau ina operaziun dil cor. Quei problem ei denton sesligiaus da sesez, all'operaziun ha buc stuiu vegnir fatga. Mo la distanza da Mustér a Turitg ei stada per mes geniturs ina gronda sfida. Quei stau fetg fetg dir da diesch jamnas gnanc da prender tei en bratsch. Nus vevan mo tschintschà cun tei a tener in tic x teneu, a tener per in pei ni, ni in maun ni sul tgau giu ni aber quei stau, quei stau tut. Ton pli vevan nus il sentiment chi seigi impurtont che nus vegnin sperasò, che ti audas silmeins la vusch, che ti audas nus, che ti, che ti sentas che nus essan cheu. Ie, in mintga cas, ie. Sch'ei dà dà al caul, sch'ei a buc mo cul, cul, cul maun. Aber ie, quei era buc sch'ei a ie. Jeu sun cuntents da buc seregurdar vid quellas strapazas. Buc grad quei ch'ins numna in pacific start ella veta. Ina historia che enconuschel bein e che hai udiu bia gadas. Mo tuttina sedina puspei impressionont da udir co quei temps ei staus per mes geniturs. Jeu emprovel da capir, forsa da s'identificar cun quels maletgs dall'entschatta da mia veta. Oz hai jeu bien e sun sauns. Mo daco hai jeu giu schi bia cletg? A tgei ei cletg insumma? Chi ei responsabels per miu cletg? Jeu? Mes geniturs? Ni il persunal dil spital? E tgei munta nescher aschi baul en general per in affon e per lur geniturs? Da tgei dependa il surviver? Jeu hai ina massa damondas. Da mia mumma sai jeu ch'in docter Bienentreu era responsabels per mei a Cuera. Jeu less saver dapli da quei miedi, da quella persuna che ha gidau mei da surviver. Ina persuna relevanta en mia veta che jeu hai denton mai empriu d'enconuscher. Rolf Bienentreu ei miedi pensiunau e stat denter auter a Chiavenna. Duront miu liung viadi ell'Italia van ina massa patratgs e damondas a mi atras il tgau. Sa sch'el seregorda aunc vi da mei, ni plitost vi da miu cass. Engraziau ad el atgnamein mia veta. E co era la situaziun insomma en ina neonatologia avon 31 onns? Suenter quatter uras viadi sun nus rebitschaus a Chiavenna. Jeu sun in tec nervus ed fetg spaniaus tgi che Rolf Binetreu ei, tgei ch'el vegn a raquintar a mi. Dad esser cheu 19, 99. No. Lange nicht gesehen. Lange nicht gesehen. Lange nicht gesehen, gell? Ja, Mensch. Ich gehe vor, ne? Rolf Binetreu è denter auter staus miedi d'affons a Cuera, Genevra, Losanna ed a Samada e pendulescha dapi sia pensiun denter Losanna e Chiavenna. Können Sie sich noch am Namen Flavio De Florin oder an mich erinnern? Ich, hab, ich denke, bei, wenn ich mir den Namen repetiere, nachdem wir telefoniert hatten, meinte ich eben doch, dass der mir geläufig war oder zu einer bestimmten Zeit sehr geläufig, weil Sie waren dann natürlich oder schon das Sorgenkind quasi auch. Die Abteilung war ja auch nicht so groß in Chur. Sonst habe ich einmal Austrittsprotokoll vom Spital Chur, Spital Zürich mitgenommen und Geburtsprotokoll im Spital Ilanz. Wenn ich es durchlese, sind Sachen drauf, die ich überhaupt nicht verstehe. Ja. Und vielleicht können Sie das durchlesen und mir sagen, was ich genau kann. Also keine ganz 26 Wochen, 870 Gramm. Das sind schon immerhin vor 35 Jahren, das waren schon Limit, total Limit in dem Bereich. Dann Plazenta-Lösung. Das heißt, dass das Kind, dass Sie damals in dem Moment gefährdet waren, weil die Plazenta keine Verbindung mehr hatte zur Mutter. Und dann mit Bradykardie-Apnoe-Syndrom als nächste Diagnose, ein hämodynamisch wirksam offenen Ductus portali. Dann gab es eine Viruspneumonie, dann gab es eine Klebsiellen-Sepsis, dann im Weiteren gab es dann noch eine Leistenhernie beidseits. Dr. Binetreu declara a mi en detagl tot tge diagnosas e complicaziuns che jeu hai giu. Ed jeu realiseschel con sensibel e heikli che miu tractament ei staus. Sodass das bisher, was, also diese, was ich da sehe, natürlich anstrengend, aber keine gravierenden Unfälle oder so oder Zwischenfälle waren, was da beschrieben ist. Also so ein normaler Nicht, nicht lebensbedrohlicher Verlauf? Normal, üblich. Nichts war normal bei Ihnen. Ja, es war alles vielleicht üblich, aber nichts war normal. Mhm. Wenn wir mal das Medizinische auf die Seite lassen, genau. was, ist, was, ist noch, was spielt noch eine Rolle? Genau. Also Präsenz der Eltern zum Beispiel. Das war damals, veränderte sich das. Also vorher kamen sie da überhaupt nicht dran. Ja. Waren sie hinter einer Gas Glasscheibe, Anfang 80er Jahre. Und dann veränderte sich das schon, dass sie dann mit dem Kind einfach auch sein konnten, dass sie es berühren konnten, dass sie mit ihm sprechen konnten. Ich kannte einen Afroamerikaner in Deutschland, der, der sang, der sang in, in, diese, in diese Isolette, oder? Das ist ja ein großer Resonanzkasten auch. Und der hatte, wie viele ähm, Afrikaner, eine schöne, eine schöne Stimme. Und das Ding, das brummte. Das war toll. Das war wirklich schön. Sie und das Team von Ihnen sind für mein Überleben verantwortlich gewesen. Also Sie haben, dank Ihnen habe ich überlebt, kann man das so sagen? Ja, also, also man könnte sagen, wenn, wenn wir nicht da gewesen wären, wären andere da gewesen, oder? Sie haben davon profitiert, dass Sie ähm, in, in Ilanz geboren sind und nicht, und nicht irgendwo im Kongo. Ähm, und dass, dass es perfekte Strukturen gab. Transport ist auch wichtig, ja. Also wenn sie keinen Transport gehabt hätten, ähm, wäre es auch nicht. Also das heißt, auch der Heli-Pilot kommt dazu und sein äh, Co-Pilot. Also da ist ein ganzes System, eine ganze, ein ganzes, äh, eigentlich eine Infrastruktur, die hat es ermöglicht, dass sie, dass sie überlebt haben. Am liebsten. Duront da miar dils utschals vegnin nus empau filosofics. Haver cletg dependa da fetg bia facturs che ston funcziunar ensemen. Al cuntrari ei pli sempel. Um kein Glück zu haben, brauchst du unglaublich wenig. Ja, also das ist eine, eine, eine geringe Unachtsamkeit, ein, geringe, ein, ein, ein Drehen am Druck des äh, Respirators, ein wie auch immer. Und der Druck geht hoch und es passiert was mit der Lunge von diesem kleinen frühgeborenen Kind. Ähm, das wäre kein Glück gehabt haben. E quei ei ina realitad. Affons e geniturs che han pli pauc cletg ch'jeu, cun donns che selaian buc pli reparar. Also ich denke, in dem Moment, in dem der Mensch lebt, müssen wir uns darum kümmern. Denn wo sind, wo sind da die Kriterien? Plaids che fatschentan mei. Questa la viseta da Rolf Binetreu, in fetg simpatic hom. El ha dau a mi ina massa informaziuns e siu metter liug in tec las caussas ch'el leva saver. Sto emprem schei entrar el tgau co ch'el ha detg a mi, sin vai a casa. Yeah. Pli ditg ch'jeu studegiel suenter sur dalla discussiun cun docter Bienentreu, e pli cuntents ch'jeu sun d'esser naschius la fin dils onns 80 en Svizra cun ina buna infrastructura medicinala e tgirunzs e miedias che han dau tut per mia veta. Era sche Rolf Bienentreu ei buc persuls responsabels per miu cletg, in tec ei el schon miu herox. Suenter 31 onns sei uras da far sez in maletg d'ina neonatologia. Lau, nua ch'jeu hai cumbattiu l'entschatta da mia veta per miu surviver. Jeu tuornel al liug da partenza al spital cantunal a Cuera, a less saver cosa la situaziun oz-el-di. Eu sun co avon la intensiva d'affons, cosa l'entrada. Eu hai visità incau in in buoba che naschida memma baul, ella vegn sisavla jamna. Per mei è quella l'emprema ga ch'jeu sai ina intensiva d'affons ed jeu sun fetg spegnaus tgi che spetga mei. Jeu entaupel Caterina Rinaldi, ch'ei dil Tessin. Sia feglia ha ella parturiu avon duas jamnas ella 26avla jamna. Ciao, mi chiamo Flavio. Caterina. Fa piacere, allora. Eh? Com'è il nome? Nadine. Nadine. Sì. Ah, oh, yes. Orthodox ist es noch besser, wenn du nicht. Aschi in pign pop hai jeu aunc mai viu. Uss ei Nadine schon in kilo ed ei va bein cun ella. Und du siehst halt, die Atmung ist wirklich schnell, so bis zu 80 Mal pro Minute. Aber die mögen das. Das ist wirklich normal. Obwohl man vielleicht denkt von außen, das sieht wahnsinnig streng aus. Da drinnen ist es jetzt im Moment 34 Grad und immer noch sehr eine hohe Luftfeuchtigkeit bis zu 70, 80%. Und das braucht sie, weil die Haut immer noch sehr unreif ist. Sonst würde sie immer mehr an Gewicht verlieren, wenn wir das nicht würden von außen zugeben. Jeu sai mo s'imaginar co mes geniturs sesentevan avon 31 onns cu che els stevan avon mei a Isoletta. Per mei ei quei in mument commuentont. Frühgeborenes Kind, das ist ein Kind, der vor der 37. Schwangerschaftswoche zur Welt kommt. Termin ist ja um die 40 Wochen, aber ab 37 Wochen spricht man schon von Termingeborene. Wenn die Frühgeborene zwischen 23 Wochen und 25 Wochen zur Welt kommen, das ist so eine sogenannte Grauzone, wo einige Kinder tatsächlich überleben können. Aber dort ist auch das Risiko für Komplikationen und dass die nicht überleben, ist sehr hoch. Ja. Und was sind die Hauptprobleme, wo Kinder haben, die so früh auf die Welt kommen? Grundsätzlich ist es ja, dass alle Organe sind unreif bei so Kindern. Was wir so als Erste merken, was am meisten eindeutig am Anfang ist, ist die Unreife von der Lunge mit der Atmung. Dort brauchen diese Kinder viel Unterstützung am Anfang. Aber es ist auch andere Verdauungssystem ist unreif, da braucht es auch Unterstützung. Und die haben hohe Risiko für Infekte, auch weil die dann halt auch viele Schläuche, ich sage intravenöse Zugänge und manchmal auch einen Schlauch in den Atemweg für die Beatmung brauchen. Das erhöht das Risiko für Infekte. Was ist heute anders bei den Frühgeborenen, bei der medizinischen Pflege von Frühgeborenen als vor 35 Jahren? Die Hauptsachen und viele Sachen sind eigentlich sehr ähnlich. Ich denke, für mich ist einer von der großen Hauptunterschiede ist, dass wir heute mehr Vertrauen haben in die extrem Frühgeborenen, dass die viele Sachen selber können, auch relativ früh, sodass wir heutzutage viel kürzer diese Kinder an der Beatmungsmaschine haben. Wir geben auch weniger Medikamente, zum Beispiel Antibiotika. Die Dauer von Antibiotikagabe hat sich viel verkürzt. Wir sind da viel zurückhaltender und wir sind sicher bezüglich Ernährung viel besser geworden, rechtzeitig oder sehr früh Muttermilch zu geben und auch relativ schnell die Mengen steigern, sodass wir schnell wegkommen von der intravenösen Ernährung. Eine wichtige Sache, die sicher auch die Entwicklung und die sage für später im Leben, was wir, was wir zu, also über Jahre zunehmend mehr machen, ist, dass Eltern mehr und mehr anwesend sind auf der Intensivstation. Das wissen wir, dass der Kontakt zwischen Eltern und das Kind und Hautkontakt schon von früh an und wenn das auch häufig gemacht wird, regelmäßig gemacht wird, dass es sehr wichtig ist für die Entwicklung für diese Kinder später. Wieso geht es genau einem Kind besser, wenn Eltern um sind? Weiß man das? Ich glaube, das ist schwierig, um wirklich in Wort fassen, was das ist. Ich denke, das hat mit ja, das, das, das sind Sachen, die wir nicht messen können, wirklich, was da passiert. Und ich glaube, das macht etwas mit der, auch mit der Bindung zwischen, zwischen Eltern und Kind und die ist maßgebend für, prägt dann die ganze Kindheit und zum Teil auch später im Leben. Ja. È bello avere qui, sì. Wie sollen sich Eltern verhalten, wo das Kind, wo das Kind haben, wo zur früh auf die Welt kommt? Ich glaube, das Wichtigste ist, dass die auch in so einer schwierigen Situation auch sich freuen dürfen, so, dass das Kind da ist. Es gibt Kinder, die einen sehr schwierigen Start haben im Leben, wie für, also viele extrem Frühgeborene. Und ich denke auch, das ist wichtig, dass man Eltern unterstützt, dass die auch in so einer schwierigen Situation, so darf es auch oder soll es auch positive Emotionen dabei haben. Das finde ich extrem wichtig. Ja, genau. Super. Super ja. Danke vielmals. Ja, danke. Spannend, spannend, danke. Ja. C'è una bella esperienza da dir in quel liug, no ja è dependiu tier mai avon 31 onns che survivel ni che survivel bo. Veser no che questa begia, veser noi vegn vegn battiu per la veta. Jeu hai stau esser part d'in mument magic denter Nadine e sia mumma. Jeu hai sentiu la colligiaziun tut speciala denter mumma ed affon ch'ins sa buc declarar. In mument ch'ei uss datier a mi. Ina famiglia che ha era fetg present la situaziun d'in affon che nescha memia baul ei la famiglia Venzin. Jeu semettel sin viadi a Mustér. Eu sun sin viadi tier la Anina, sia famiglia, il Rico. Ei naschius avon sis onns, memia baul. Ed jeu less saver quei va cul Rico oz. Ed tgei sfidas, temas ed speronzas che che ils geniturs han giu. Rico ei naschius els 22 de gener 2008 ella 28 jamna cun 940 grams. La camera lascia, Ella 27 jamna ha Nina giu l'aua caida ed ei ida immediat en spital. Mintga di ei staus decisivs ed ins ha saviu prolungir la purtonza per in'jamna. Temps che medias e tgiruns han giu per preparar la famiglia sin quei che spetga, sill'intensiva, sill'isoletta e silla naschientscha. Also e quei han pinau tier mei che cul Rico vegn sil mund, vegn jeu buca la pusseivladad da tener el. Lu va il Rico automaticamein en buns mauns, perché in'entira in entir team da miedi spitgavan en sesez en in auter liug. Jeu erel leda cu el ei naschius el emprem griu. Jeu era schon ina ga leda da quei pign griu, e sche quei tunava schi miuret. E quei ei stau per mei en uorden, quei ei stau clar, quei savev'jeu. Ne, jeu hai schau ir in quella stanza davostier, noi han han gest intubau el. Lu cuort stau prender d'enconuscher. Allura clar, il plascher era era schi gronds ch'ins zaco bi realisau ch'el era simplamain 12 jamnas memia memia baud co. Il plascher vai schon piuttost lu sentiu ch'era lu mo ter ter tei Ursin. Also schon la prema ga ch'el ha viu al Rico, vegnius lu puspei ter mei en spital, el era in euforia. El quitava che quel pli bi affon del mund ed el era spir plascher. Per mei hai druvau in tec pli ditg da propi ver plascher dagl affon. Pertgei che era uss buc in bi mirar, quei affon. Ed jeu hai, sun quella che ha druvau forsa in tec dapli temps da da baghiar si e sentiments da mumma. Quels ein stai per mei buc presents l'entschatta. Qua druvau in process per per sesanflar, ne? Rico è sviluppaus bunamein sco sco dal cudisch da scola per in da quels che nescha aschi baud. Quei han detg da nus grad l'entschatta. L'entschatta, il Rico vegn a far in flot svilup, a zacu survegn el ina crisa. Da schei es stau ella, l'entschatta fageva fetg bien, i han suenter 11 onns saviu extubar el. A quei u flot davos treis jamnas. Treis jamnas, ja. Lu hai sentiu ch'el tgierp han tschiet a piarder las forzas. Quella, quella energia dall'entschatta era consumada. Allura, gie che veva lu survegniu butschegnas secrets, Wie è quello stau? Da tscheiver, venderdi tscheiver là. La notg dallas treis han lu telefonau a detg chi stoppien puspei ni vegnien stiu intubar el. El pudevi bia pli. Aber è sin quei eran nus sepreparai. Ina tgironza ha detg da nus da leu sche quei va schon vinavon, stuein nus intubar il Rico. E quei è puspei quella communicaziun fetg aviarta che che ei schi impurtonta. Oh. Quei. Vedi. Io crei prim bab che schon aunc mender. Sco mumma sent'ins Tut bia pli intensiv e sco bab has el bia mo da mirar tier. In tec naivs sto ins esser. Quei ha crei aunc gidau, gidau fetg. Ins ha adina mo viu el bien, adina mo tertgau che vegn schon bien. Jeu ha dau per part discussiuns cun miedis ch'jeu hai sco gnanc priu ver, chi era veramein aschi critic cul Rico. Tgei in di leu quei di suenter la intubaziun ha il miedi tschintschau dad uras. El sappi ussa siu also il futur dil Rico sappi el tschintschau ussa momentan mo dad uras. El sappi buc dar nus autras prognosas. A quei mument leu, quel vai jeu buc realisau. Quel ei schi critics quei mument. Ma in qual vevi jeu lu realisau. E quasi dei da mi lu per pli tard. Zaco era in quei mechanism da schurmetg che ch'ins funcziunava. Forse in tec naiv, sai buc. Nus vevan il sentiment, els miedis fan quei che han da far. Nus sefidavan cumpleinamein sin lez, e sin quei che gevan. A zaco adina cul patratg quei vegn schon bien. Leu gnada che che quei infect è staus naven, nus suenter sei lu zaco bunamein memia spert tuttenina schon num o da letg ni o dall'isoletta. Trai en resti, ch'ins tertgava, oh, lez ei aunc tuttina schi pigns, che zaco, yeah, sei zaco sco exponenzial lu creschiu. Forsa gie, jeu crei schon, las empremas treis jamnas ein forsa pel sentiment cuzzau schi ditg sco tschellas nov. Ed jeu crei la colligiaziun corporala cul sentiment, aber mo culla vusch sen distanza, jeu crei che quei zatgei il pli pli impurtont. Ed ei schon dau situaziuns da prender cumiau la sera. Nun aveva ils moniturs en fatg tgietschen. Nus veva leu, oz vani. Quest è un per ga il cas che che il Rico ha mussau sin quella moda che l'ha buc grond tschaffen che nus mein ni che l'ha saviu, oh, oz vani. E lu fievi naturalmein schon pli mal al cor dad ir a casa. Ins enqual ga ius a casa cun larmas els egls. Il miedi ha detg, ne veglia 12 jamnas, sche nus essan suenter 12 jamnas bu, bu, vein buc pli energias, perquei che nus vein viu nuot auter che spitals, sche gida quei nuot agl affon. Nus stoppien esser fixs sin che igl affon vegni a casa. Per mei sei bunamein stau piarder in da casa. Zacons ins selegrava gia dad ir a casa, aber tuttina Ins sesenteva schi bein da Cuera sill'intensiva che che è quei stau ina midada. Nus vevan è detg negin nuot. Nus vevan informau negin che il Rico astgi vegnir a casa. Vein passentau l'emprema notg a casa ensemen e lu l'auter di termess ina foto da nus treis a casa. A nus ei hai entschiet cun las visetas. Tut che levan prender d'enconuscher il Rico. Buc mo Rico han els saviu prender a casa, mobein era ina massa experientschas per la veta. Da agir, agir el, el mument, sco la situaziun sedat, vegnir spontans, forse è è anflau ina certa ruasseivladad ch'ins ch'ins pren bia pli tot schi serius sco, also serius ni schi schi acut sco quei chi fa magari la pareta ed è denter nus dus che che nus s'accurdein atgnamein flot quei ch'ins ha betg sa tschel ni magari è senza plaids ch'ins ch'ins sa che l'auter spetga ni manegia ch'ins sa sch'ei sustener in l'auter. A cu in era inaga in tec pli fleivels era tschel lu pli ferms ed al cuntrari è, sche ch'ins ha adina in tec teniu omisdus u l'aua. Pesantincla. La pesantincla, yeah. Rico ed jeu, dus che naschi memia baul cun ina gronda purziun cletg. Tschüss, ciao. E tier mei hai dau in happy end. Suenter treis meins el spital, pia cu ch'jeu vess en sesez giu da nescher, hai jeu astgau ir a casa. Ina historia che è adina stada plitost la historia da mes geniturs, cun tut las regurdientschas ed emoziuns. Cun sedar giu cull'entschatta da mia veta ha quei daventau en mia historia. Ussa sai s'identificar cun quei pop pign d'avon 31 onns. Dr. Binetreu ha gidau mei a capir mia situaziun da gliez temps cun ina biala discussiun davart cletg e discletg. El spital hai empriu d'enconuscher Nadine ed hai astgau sentir la magia denter la poppa e sia mumma. Alla fin finala ha Rico a sia historia mussau a mi con impurtont e ferma ch'ina famiglia sa esser. Also io ha mussau a nus che ins vegn vegn da da purtar in degl buordi sch'ins sa purtar el en dus. Eben, dad ina vart communicar bein, esser aviarts, esser sincers in viers l'auter. Quei è impurtont e naturalmein mirada. Ve simplamain bugen. Ve bugen e ve la paisch.